Nqaij thiab mov. No, Hmoob Meskas na. Los tim Meskas los. Los tim Meskas los tus no na. Saib lawm. Yus nraus ntxiag thiab xwb. Zaum rau lawm, sawv daws zaum lawm, noj lawm. Noj los noj, haus los haus. Koj zaum tom ntej no. Tus tij laug los tim Meskas ces zaum kiag nruab nrab ntag. Meskas los zaum nruab nrab os. No yog tuaj Kaus Lim tuaj lawm. No yog tuaj luag nyob Nyij Pooj. No hluas nkauj Hmoob Nyab Laj na. Zoo nkauj kawg li. Zoo nkauj. Tus no kuj yog hluas nkauj Hmoob Nyab Laj thiab. Zoo nkauj lim hlub kawg. Lug ntxhi. No cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, hnub no peb tuaj nrog lawv noj peb caug pem no, coob lom zem kawg nkaus li. Ua karaoke yom. Zoo nraug kawg na. Yeej tsis tau muaj tus hlub li, ib tug yuav los yeej tsis tau tsaws thiab no. Tus tim no zoo nraug luaj thiab. Tsis pom qab yuav hais li cas li lawm. Zaum no, tsav nrad zaum txhua los. Ob tug tuaj Kaus Lim tuaj na, hais na. Tsis lawv hais yeej tuaj nrad tuaj tiag no. Yuav nraug ntxiag. No yog hluas nraug Hmoob Nplog, zoo nraug ntxiag. Nraug Hmoob Nplog. Ob tug no yog hluas nraug Hmoob Nyab Laj teb, nyob Viaj Nam. Zoo nraug tiag lauj. Saib lawm. Puas tau muaj tus hlub ni? Tau muaj tus hlub. Kuaj. Tsis zoo li peb cov nyob sab tim ub tsis muaj cov ntxim hlub no, tib co plab zais thiab plab. Ob tug nraug Kaus Lim no ne. Cov tub hluas ntxim hlub thiab ntxim nyiam ces tsuas yog tub hluas nyob sab Nplog teb no, nyob peb sab Amelikas teb ces tsuas cov zais plab. No yog los tim Amelikas los lawm. Tij laug, los mus tid los. Hnub no mas koj tes khe peb tag nrho lawm. Li koj ces cia siab rau koj no. Los los saib puas nyiam peb cov muam no, tus twg coj muaj nyab rau sab tim Amelikas thiab. Kuj muaj tus puas nyiam thiab tab sis mas me ntsis zais plab zog paub lawv puas kam tham. Tau txawj kiag, zoo nraug thiab. Tseem muaj nyiaj los tim Amelikas los tiag thiab. Peb tus muam no zoo txaus siab no na. Yog tau no, mas muaj Hmoob Amelikas los. Ob tug nrog Kaus Lim ne, kuv tau muaj hluas nkauj thiab. Tsis tau los? Peb lub no muaj, peb lub rooj no muaj ntau, muaj nrog Kaus Lim ne, nkauj Hmoob Amelikas ne, nkauj Hmoob Nyab Laj ne, nkauj Hmoob Nplog ne. Nrog Hmoob Nyab Laj. Tej niag cawv ntawd tsis qab ho tau cas. Tau los. Vì các em là không biết đúng điều gì ngoài đây. Cov tij laug zos. No yog Hmoob Amelikas os. Tus no yog Hmoob Amelikas los tim Amelikas los. Lam los pub Amelikas los xwb, yeej thaij duab pes tsawg thiab lam. Ib, ob, peb.